Selamat malam. Selamat malam guys. Proses pemakan Vespa, mesin Vespa nih. Dari nol. Tapi ledakannya wis apik Mas ya. Ora gawe cawuan. Oh, itu bikin cawuan. Nah, ini mekaniknya. Isapan. Ini apa? Anunya asisten. Gawe isapan iki. Bang Adon. Oh, ini Bang Adon, asisten. Gimana Bang Adon? Ayo. Dicek dulu, guys. Itu diresiki dulu itunya. Udah pas belum ininya loh. Kalau ini mesinnya ya Vespa, namanya Vespa itu ya, ini sudah bersih lah ya, tuh lihat udah bersih kan? Udah kinclong lah. Oh, yang sininya Nah. tuh. Mantap kan? Jadi kalau Bang Adon gini, Bang Adon kalau nyetir mesin begini Bang Adon. Nah, lu kilat ini nggak nyampe kayaknya di Jaya ke sini. Biar tambah kuat. Mana Bang Adon lemnya tadi Bang Adon? Bang Adon lemnya Bang Adon. Lek. Ini penonton. Pak dokter ini Pak dokter. Kenapa ini? Oh ini Bang Adon, sudah ada Bang Adon. Kita pakai lem ini ya, tuh. Sini. Biar lempet. Pakai lem Nyai lem titik, ben lengket. Bang Adon. Mas. Apa di? Di lemot men lho. Oh, dia. Cacok. Loit. Sini Bang Andi. Ya, ini diratain. Oh, berarti gantung diri ya. Kali melaknanya anu. Apa itu ya? Sing wedok rabi apa piye Bang? Mantannya rabi. Terus Cewek teko. nikah. Nih guys, mekaniknya leren dulu, istirahat sambil Kesel. nunggu lemnya garing. Lelah. Oh iya lelah. Ngenteni figur. Lelah. Sambil nunggu lemnya garing nih. Jamune orang Sambil memeriksa alat-alat yang mau dipasang dari kelaharnya, apa itu produk kopling, terus selang apa selangkangan itu. Nah, munyernya guys. Nah, apa berarti? Ini kita pakai produk lokal aja ya, dan motor Koyo ya. Nggak perlu yang impor. Impor wajib pas. Center sekalian. Ini masangnya di sini, Bang Andi. Oh, Bang Adon, palunya tadi mana Bang Adon? Oh, ini sudah Bang Adon. Anu kancingannya Bang Adon. Oh, ini sudah ketemu Bang Adon. Sudah, kita cari ini dulu ya, tanginya ya. sudah. Nah, ini guys, masang kancingan kelahar. Nah, iki rada angel ya. Angel, butuh bantuan. Bantuan iki guys nganggo pisau, lading. Dincep-cepkan. Mas, berapa Mas? Ah. Oh iya. Oh, itu amunisi datang guys, gorengan. Sama TV guys. Tapi video marung. Stres. Oke, guys. Palunya mana Bang Adon? Bang Adon, Bang Adon. Nah, kepasang rapi ya. Nah, udah press guys. Itu ya beli nggak? Adem sarinya? Ciku. Beli nggak, Mor? Kamu nih. Bang Adon. Amunisi Bang Adon, siapkan. Siap. Ah, gorengan ada. Amunisi guys. Iki ujungnya yang ditarik. Serut. Set. Iya. Dan orang banjir. Nah, Tuang. satu E. Ya. Itu amunisi wajib guys. Lanjut pasang karet guys. Sil. Sil roda. Ini impor ya. Barangnya impor. Habis tetap dilem guys, biar nggak coplok. Barang impor dari Medan. Di gorengan di. Oh, Mas. Di. Oke, di.
mesin. Jadi putus ini kan jadi putus. Jeda dulu nunggu garing lemnya guys. Nih guys, sambil nunggu garing nyuci gigi candi dulu guys, pakai bensin. Bersih. Kita nggak main pakai rinso. Walaupun berani kotor tuh baik kata Rinso. Nggak baik. Nggak harus pakai deterjen. Bensin. Yang mahalan guys. Gede, alif gitu. Oh, olive apa? Hah? Gimana? Anu lopet olive. Olive biasa digoleki wong. Ini duwe anu Tapi udah dibersihin dia ini kemarin bang. Dimo Mas. Apa nih? Dimo Pio rego 200. Tak ndelok 500. Oh, 200 sak kandang ya aku coba. Wah, dali 500 saya gelem. Gelem, Larang radinya kok. gelem deh. Dari 500 itu ora. Iku kandang iki delok. Ya aku gitu. Air berarti. Hah? Sawan wae lah. Aku gerung rugi apa? Tuku minyak apa? Tuku pakan 10.000. Ya wes sesuk awan berarti ya. Oke. Bos, itu. Ini lah kayak barangnya. Keceplosan loh. Cuci semua guys. Apa suruh keceplosan di? Iki nggo masange wae iki nggo nutuke iki nggo nutuk apa bahasa nutuk iki. Mukul. Oh, itu buat nutuk aja guys. Nggo nutuk dhisik-dhisik Oh. ora kotor. Buat nutuk aja, tapi harus higienis guys. Sama cok. Higienis. Iya, ini begal steril ini. Walaupun wonge kotor. Walaupun orangnya kotor. Tapi rakit mesin insya Allah steril. Semprot kabeh. Aldo. Nggak tahu jauh bener kayaknya di jahit. Muter. Kata dia apa tadi? Ya gitu. Mau nganggur kok ditegek. Itu lagi guys. Bang Andi masuk ke Bang Andi. Oh, So pasif. Bang Adon, besok udah. Gelap guys. Proses masang ininya ya. Kayak orang luar itu loh. Bang Adon. Lihat nih. Ah. Bang Adon minta paslin Bang Adon. Paslin gemuk Bang Adon, kalau nggak tahu paslin gemuk. Ini Mas, kali potong garam. Iya, diminum aja nggak? Ya, campur toh. Ya diminum aja. Yang butuh cuma kalengnya. Ada gemuknya pak. Wah enak itu kayaknya. Ayo deh, coba deh. Gemuknya Bang Adon di atas ini Bang Adon ada nggak Bang Adon? Dekat sini loh Bang Adon. Ini masang apa nih guys? Masang kopi. Kohar bambu. Tapi kudu digemukin dulu guys. Timahnya nggak ketemu. Itu lagi cari Adon. Cari dan timahnya kan. Ini kemarin Wah. Wah. Mana api? Api. Dari siapa sebenarnya? Sampai tahu. Kemarin tuh punya nada tuh menang loh burungnya. Kacer itu. Ada nggak kan? Tute sing kurang anu. Yo, tolong letak ae pasti jabut aku. Oh, kurai. Aku tak saya set jangan kamu wah. Balik lo. Ini kemarin di keandang. Hmm? Ya aku sing ngarep